everyone, good morning guys. So mao na ni ron guys ang among kabuntagon diri nag yabon guys. Morning dew. Dili na makita ang farm, ang rice farm tungod sa kabaga sa gabon or yamog or dew. So mo ni siya. So karong taod-taod ani guys, bali na gid ni kayong inita basta mag-inaani og sayong buntag diri sa among dapit. Init gid kay siya. Munang kinahanglan gud ka nga pag maadto ka sa farm, magdala gud ka og tubig. Kay di jud matuno og walay dala nga tubig, bali jud ka inita guys.